Kailangan diri la mahulog it nga kamatis ha agtang diri ha baba. Okay. Ibutang music. Sige, paano ito hira? Paano ito nasayaw? Tutong ko daw. Hala, hala, natukaw na din nasayaw. Kita nasayaw. Oh, padagan nga duduha. Oh! Hey! Yes, tatagan violet. Oh! Hey! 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 Waray kamot, ha? Waray kamot. Waray kamot, nga mga kids. Waray kamot. Waray kamot, nga mga kids. Okay, tanggalan mo, eh. Matibay, tutulo. Wow! 2012. Duha na la. Duha na la naigo. O, di ka nakita, kita na la niyo. Hala ka mag-iinom, ang mga dati. Nasayaw ko na tukdaw. Isog kamo kay para sumayaw, pikayan. Hala, waray nasayaw. Waray na, so, ay, na, winner. Okay, so winner is ang Team Yellow. Yeah! Okay, congratulations. So, may-ada pa? May-ada pa? Usa na la kuno. Katapos mangangaon, tagit sura. Waray pa. Kay tinuog. Oo, oo, sige. Ano na, Mark? Nangyari? Malayo pa kaya stage. Sorry na. Okay, so, ma-request ako kada batch 5. Babaye, diri binabae. Last na game, kay makaon na kita. Mag-aano man ito? Ambot. Kung sino. Uy, galaw kamo. Ano na ako? Oy, lima na, lima, lima. May ada pa? Ito pa naman. Mag-aano man? Masayaw. Waray tubig kasi. Ano nga games? Mag-aano ka na kita? Paunahan, paubuson, ber. Kami na lang ni Michelle. Ako, ako. Hindi. Kamo na lang, kamo, kamo. Hoy! Okay, may five na. Ang Violet, hain na, nanunguyo. Uy, Violet, ito pagmahay. Salamat, may pag-asa. Hala ka, la, la, la. Violet? Upaya la. Lima. Maupay ini. Last na ini, ma-enjoy ini. Ano daw? Waray, waray ini kuan hiya, waray dadlagan. Pinakamarisyo ini hiya. An maghusay, mahusay la gihapon. Oy! Magwapo, magwapo la gihapon. Hala ka, hala ka. Ay. Okay? Sige. Linya, ma-start kita nga linya, ito na nga may tubo dapit. Ama, maupay nga gab-i ha aton ngatanan. An nagpalit han ticket, kun hin-o niyo ginpalit han ticket, didto niyo i-remit, ayaw niyo nga mahulog kamo nga didi, nagkakagulo kami. Kun hi ikaw pumalit kan manabansing ticket. Okay, so, ready na an pula? Oh, an pula. An kada batch, bagan manok nga pula. Talisayon. Okay, so may taglima na. So, ini nga games, uy, ligid ani kamo, waray maduhol. Waray maduhol kun ano it ada ha lawas, amo la. Naintindihan? Tagligid-ligid, corner na iyo nga diri makaduhol. Okay, tinatawag ini nga games, longest line. An may pinakahalaba nga maibubutang dida, pwede iyo lawas, pwede Bahala ka ano nga strategy nga magmahalaba la. Pwede. Pwede ka mag-start dida, pwede tipakadto, basta waray may maduhol. It aada la it lawas, ha? Okay. Sige. Okay na, naintindihan na? Okay, ready? Go! Kitaa nga waray may maduhol, ha? Pwede kamo, bisan na magtikang-kadto. Strategy. Upaya nga hingadi ka, puro kuwatro. Ang puro tres na yan. Hala, may nahubo na. Sapatos. Hala! Ano pa hubo? Ani, delikado kita. Kitaa kon dikit-dikit. Diri kay may bakante, ha? Kitaa. I-check kon may bakante. Para bangin may brief nga mahibilin. Okay, may nakikita na ako nga bado. Saruwal? May saruwal na? Matindi ini, ah. Grabe. Ano daw it premyo? Saruwal, may naghubo. Atras ka, mga dalaw, atras. Ang sintas! Ang sintas! Amo ni nga kaliparan. Oy, pwede kang magliko ngadi pagbalik. Pwede kang magliko tipakadi pagbalik ngadi. Ay, diyan, may troso ni tira. Dudupa-dupahon. Oy, waray may maduhol. Amo? Tira ni saruwal nga ada? Hala, nakita na. Nakita ng kamachuhan. Nakita ng kamachuhan. Adto na. Upaya magpakatultol sa niyan nga iyang butang. Upaya manoy kong dida. Ikadaraw ni konsehal. May na. Sige. Balik ha, pwede bumalik. May mahuhugot pa. Five. Four. Three. Two. DJ RJ Ramakulan. One. Atras kamo, waray na mabutang. Kon hin-o an may atras na, atras. Kitaa niyo kon hin-o nakabalik, atras. Waray na mabutang. Stop na, stop. Okay, tubtob la niyan ginbutangan kanina nga nag-one na. Okay, paki-check kon hin-o an may pinakahalaba. Ano nga batch? Okay, ini nga naglalaga nga batch. Okay, so, upaya, magpakatultol ka kay iyo mga pinambutang. May brief? May panty? May bra? Ano, tulo ka maapi. Okay, sige. So, i-arrange an mga sintas, may makulangan, diri kita makakapikada niyan. Uy, may relo, may relo, kita. Relo. Maapi ka daw. Relo. Oo, God. Maghuhubo ako. Uy, may gold diri. Ako na lang. Cellphone. Okay, sige. Kompleto na, may sinturon pa. Sapatos. Sige, mauli, magdadara balon. Ada magdadara balon. Magdadara kamo han iyo papakaon ha amon. Ngan pagdara irimnon para kita mag-enjoy. Kay bangin pagkaon na niyo dad-on. So, an premyo, niyan na la. So, damo nga salamat para han aton part 1. Tapos na diha. Next, part 2. Mabalik kamo 7:30. May-ada kamo 45 minutes para mag-ayos. Bisan waray liwan-liwan, okay na iton. Maghamot pa man. Wigtiki na la hin pahamot. Dandam niyo an iyo mga borsa. An iyo lamisa. An iyo lamisa, time na niyo pag-arrange para niyan mag-charge kita. Uy, an iyo bado, ha? Lost and found. Aw. pikada. Sige daw, an aton uniform, bangin kamo magliwan. Kon magliwan pa kamo, bahala kamo. Kon magliwan kamo, may usa nga t-shirt nga iyo ibibilin para pag-judge niyan han mga teachers. Pwede, pwede. Nakaintindihan? Para may-ada ma-judge. Kasi sikip gani. Red, maroon, cream, mint green, ano. Yung iba, kung gusto, kapag wala, wag na. Aw, sige, mas maupay kuno kon naka-t-shirt. Kay ron di na pagliliwan. Di na ta pagliliwan para makita kuno kon hin-o an ungod nga makisasayawon. Truth. Okay, sige. Wag na magbihis. Sa sayaw. Hoy, waray magbibihis. Waray magpapalit. Para maka Waray magpapalit, ha? Ulit. O, di